Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Шатлыҡлы һәм күптән көткән яңылыҡ. Сибай ҡалаһының төньяҡ ҡасабаһында һыу үткәргес сафҡа инде. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Башлыса күп балалы йәш ғаиләләр йәшәгән ҡасабала 22 саҡрым һыу үткәреү селтәре һуҙылған, насос станцияһы булдырылып, 59 гидрант ҡуйылған, 103 ҡойҙоҡ уйылған. Былар һандар ғына, ә улар артында 3 йылға һуҙылған эшмәкәрлек, халыҡтың көсөргәнеше һәм өмөттәре ята. Бындай уңайлы шарттар тыуҙырыуға республикабыҙ башлығы Ради Фәрит улы Хәбиров булышлыҡ иткән. Ул эш сәфәре менән 2019 йылдың 15 ғинуарында Сибайға килгәнендә ҡасабала йәшәүселәр менән осрашып, урында һыу үткәргес төҙөлөшө мәсьәләһен ыңғай хәл итәсәген белдерҙе. Башлыҡ һүҙендә торҙо: бүгөн бында һыу бар. Не так много времени прошло, все-таки было принято решение, средства были выделены через ЗРАИП, и 39,3 миллиона рублей. Иң беренсе булып һыу селтәренә тоташыусы ғаиләне ҡотларға килдек. Башҡалар да уларға эйәрҙер тип уйлайым. Ҡаланың Сибай водоканал дәүләт унитар предприятиеһына меңәрләгән яңы абонент өҫтәлер тип ышанам. Сибайҙың иң йәш ҡасабаһы көндән-көн төҙөкләнә. Бында хәҙер төндә урамдар яҡты, һыу, сүп-сар түгеү майҙансыҡтары бар. Ҡамаған урамында йәшәүсе Әлиә Танһыҡужинаның ғаиләһе йәшәгән йорт ҡасабала иң беренселәрҙән булып үҙәк һыу үткәргескә тоташты. Ҡасабала йәшәүселәрҙең һәр ҡайһыһы бындай уңайлы шарт менән файҙалана ала. Бының өсөн Сибай водоканал предприятиеһының техник бүлегенә барып, һыу үткәргескә техник тоташыуға ғариза яҙырға, тейешле документтар тупларға кәрәк. На сегодняшний день есть возможность подключения каждого дома поселка Северный к центральному водопроводу. Ҡасабала 10 урында заманса һыу колонкалары ҡуйыласаҡ. Колонкаларҙан һыуҙы һәр теләгән кеше түгел, ә шәхси ҡулланыуға хоҡуғы булған пластик карта хужаһы ғына ала. Кемдең тиҙ арала өйөнә һыу үткәреү мөмкинлеге юҡ, колонканың карта ярҙамында һыу ташып, эсеү өсөн шулай уҡ беҙҙең предприятиеға мөрәжәғәт итеүе һорала. Төньяҡ ҡасабаһы инфраструктура үҫешенең киләһе этабы газ селтәрҙәре һуҙыу. Зәңгәр яғыулыҡтан һуң юлдарҙы рәтләргә тотонасаҡтар. Гөлдәр Кадаева, Ринат Музафаров, Радмир Ithangolov, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башҡортостанда һыу инеү миҙгеле асылды. Быйыл республикала 120 пляж асылыуы күҙаллана. Был һан былтырғынан ҡарағанда 30-ға күберәк. Сибайҙа һыу инергә теләүселәр ҡала пляжына ашыға. Уларҙы һыу инеү урынына ҡабул итергә әҙерме? Хәбәрселәребеҙ ошо һорауға яуап эҙләне. Һыу инеү миҙгелендә әҙерлек барышында бик күп саралар уҙғарылған. Иң беренсе нәүбәттә йылға төбөн водолаздар тикшереп, таҙартып ҡуйған. Яр буйҙары тәртипкә килтерелгән. Ҡотҡарыусылар күтәрмәһе барлыҡҡа килгән. Матрос ҡотҡарыусылар унда 11 сәғәттән алып 21 сәғәткә хәҙер дежурҙа тора. Улар ялһыҙ эшләй. Һыу эсендә сиктәр билдәләнеп, тәрәнгә йөҙөү яраманлығын киҫәткән махсус ҡоролмалар һуҙылған. Ҡотҡарыусыларға 2 кәмә бүленгән. Пляжда хоҡуҡ һағы хеҙмәткәрҙәре даими патруль ойоштора. Һыу буйында спиртлы эсемлектәр эсеү тыйыла. Физическим лицам, значит, грозит штраф. Һыу инергә ярамаған урында йылғаға төшөүселәргә төрлө язалар бирелә. Әйтәйек, эскән килеш йылғаға төшкәндәргә 3000 һумдан алып 4000 һумға тиклем штраф һалыныуы ихтимал. Алкоголле эсемлек ҡулланғандан һуң йылғаға ингәндәргә 5000 һумға тиклем штраф ҡаралған. Бында эш аҡсалала түгел, шәхси хәүефһеҙлеген һәр кем үҙе ҡайғыртырға тейеш. Пляж биләмәһен тәртипкә тотоу торлаҡ коммунал хужалығы хеҙмәткәрҙәре иңендә. Көндәр ныҡ эҫе торғанлыҡтан халыҡ һыу буйҙарынан ҡайтмай. Ошонан сығып ведомство ара комиссия ҡала пляжына һәм һыу инеү өсөн хәүефле урындарҙа рейдтар ойоштороп торҙо. Беренсе июндән һыу төшөү миҙгеле асылғас, бындай рейдтар көн һайын уҙғарыласаҡ. Байрас Байбулов, Гөлдәр Ҡадаева, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай мәғлүмәт үҙәгенә яңы директор тәғәйенләнде. Ул Сибайский рабочий, Атайсал гәзиттәрен, типографияны берләштергән үҙәкте генә түгел, Сибайский рабочий гәзитен дә етәкләйәсәк. Ошо хаҡта тулыраҡ мәғлүмәтте киләһе яҙмала ҡарағыҙ. 1 июндән Сибай мәғлүмәт үҙәге директоры вазифаһын Гөлнәзәрә Роберт ҡыҙы Ишбирҙина башҡара. Уны коллектив менән Башҡортостан Республикаһының матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары агентлығы етәксе урынбаҫары Зөһрә Сәйетҡолова таныштырҙы. Зөһрә Фәрғәт ҡыҙы билдәләүенсә, ҡала гәзитенең тиражын арттырыу һәм уҡыусыларын күбәйтеү зарур. Шуға күрә коллектив һәм яңы етәксе алдында бик ҙур бурыстар ҡуйыла. 9 йыл ваҡыт үткәс, мин тағы тыуған редакцияма етәксе булып ҡайттым. Тәжрибәм артты, республика һәм федераль гәзиттәрҙә тәжрибә тупланым. Хатта Ҡалыма тарафтарында редактор булып эшләнем. Быларҙың барыһы ла эшемдә тик кәрәк булырына ышанам. Сибайский рабочий газетаһы минең өсөн иң шәп газета. Хәҙер мин мында, шылтыратығыҙ, яҙығыҙ, кәңәш итегеҙ.
Гөлнәзәрә Роберт кызы Сибайдар өсөн ят түгел. Ул Сибай кызы озак елдар Сибайский рабочий газетында хәбәрсе булып эшләне. Берничә ел мөхәррир вазифаһын да башкарды. Эште ул төптән белә һәм киләсәктә лә был юсыкта йөзеп йөреп эшләүенә шик юк. Элекке директор Самат Азаматов Башкортстан газеты мөхәррире урынбасары итеп тәгаенләнде. Ике матбугат өлкә хезмәткәренә лә яңа башлангычларында уңыштар теләйбез. Гөлдәр Кадаева, Байрас Байбулов, Илдус Сурин, Любовь Карпова, Яңылыктар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыктар. Һеҙҙең менән мин Фәрваз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә яңылыктарҙы ла бәйләнештә Instagram һәм YouTube селтәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ.